Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Mangle phralalen, sajdime phenjalen. Sledbenikja dini islamijetiskere. Sledbenikja čačipaskere. Najangleder sar so dolikujnela e mu'minenge, has vernikonge. Hamdi te kera amare Devleske. Te ova zahvalna karši leste. So uputingja amen ko pravo drumo. Hem kergja amen te ova ümmeti Hazreti Muhammed alejhi selameskoro. A verujnen. Pobaro barvalipe hem pobaro čest te ove ümmeti Muhammedeskoro, vallahi nane. Bilam sa o pejgambera. Kola šunge o baripe, o važnost Hazreti Muhammedeskoro alejhi selam, e Devlestar rodinge: Ja Rabbi, ker amen te ova amen da ümmeti Hazreti Muhammedeskoro. Pa amen te ova zahvalna karši amaro Jaratčija, amaro Gospodari o Allah dželle šanuhu. Ko svako momenti, ki svako prilika, sar vernikja, valjani te ova čale hem zadovolna e Devleskere odlukatar karši amende, Ademeskere čhavende. Sa so avela, šukar da, bilačho da, Allahestar dželle šanuhu. Salavati, selami te ovel amare mangle pejgambereske, Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selameske. Pejgamberi, pečati sa e pejgambere. Pejgamberi bičhaldo sar rahmeti Allahestar sa e alemeske. Kolestar amen adžikeraja šefaati. Sar ki akaja dunjaja, agjaar ko ahireti. Pa te molina e Devle, ja Rabbel alemin, Hazreti Muhammed alejhi salatu ve selameskoro šefaati amendar, amare manglendar, amare pašutnendar. Ma olav. Sajdime džematlije, phralalen thaj phenjalen. Živinaja phari doba. Živinaja pharo iskušenie. Ko akala samoizolaciona divesa, kolende i odredime bilam merke taro policiski čas, sarinengiri psihologija, sarinengoro sabri ko iskušenie tano. Pa te molina e Allahe dželle šanuhu, kerindor zikrullahi šerifi, bajrarindor, ašarindor, andindor oleskoro anav upral amende o vernikja, sekinet te mukel. O duhovno mir thaj spokoj so falinela svako jekheske avdive maškar Hazreti Adem alejhi selameskere čhave. Te arakha amen, te pazina amen, avri bizi potreba but te na ikljova. O Allah Teala mangela e vernikon kola pazinena pi čistota hem pazinena po sastipe, A otkeda ka pazinen pe, nasloninena pe ko Allah Teala. Džanena jekh situacija ko vakti pejgambereskoro alejhi selam. Jekh manuš alo ki džamija, a o pejgamberi pučlja le: Kaj ti deva? Ov vakergja: Avri, mukljum la. O Allah Teala sar ka vakerel, agjaar te ovel, ov ka arakhel la. Tevekkuli kergjum, nasloningjum ma ko Allah, leskeri odluka, ejvallah. O pejgamberi alejhi selam leske vakergja: Na, pogrešno i akava. Dža prvo pande ti deva, a posle naslonin tu ko Allaheskeri odluka dželle šanuhu. Pa amen da ko akala karantinska divesa valjani hem te pridržina amen ko preporake, ko zdravstvena preporake, hem tevekkuli te kera, a te na bistra amaro zikrullahi šerifi, se zikrullahi šerifea o Allah Teala tari semaja, taro Aršur Rahman, barabar e melejkoncar, sekine, duševno mir, spokoj, rahatluko mukela. Subbuhun kuddusun Rabbuna Rabbul melaiketi ve ruh te vakera. Estagfirullah el azim ve etubu ilejh te vakera. Se bizi nisavi sumnja, o pokajnikija karši ko Allah Teala, šaj te oven sebepi o Allah dželle šanuhu te dujrarel olendar i kazna thaj o azabi. Eke agjaar, džemati muslimin. Erat kedingjem amen ko sohbeti, ki amari družba. Hem isi amen jekh momenti te pofalina amen sar nacija, sar mileti. Hamdi e Devleske so ovozmožingja te pišina, haziri te kera nevo romano islamsko lil. Lileskoro anav Nuzuli Isa ibni Merjem, alejhi salatu ve selam. Ko prevod značinela Hazreti Isaskoro huljaribe, ki doba ahir zaman, te mudarel e hovavne Mesija, Mesihi Dedžal, fe lanetullahi alejhi. Allaheskoro prokletstvo te ovel upri leste. Erat lafi ka kera akale lilestar. Erat mudrostija, hikmetija, srja, tajne ka spodelina akale lilestar. Pa te molina amare Rabbe, o Allah dželle šanuhu. Ilahi ja Rab, phrav amare jakha. O jakha hem taro šero, o jakha hem taro bilo. Palo čačipa te dikha, hem palo čačipa te phira. Phrav amare jakha, te šaj i zabluda da te dikha, hem de amen hrabrost ko vogi, ko vilo, ki duša, ko karakter, e zabludake dumo te irana. A pobari zabluda taro hovavno Mesih Dedžal nane. A leskoro vakti khuvgjam. Ko vakti početok taro krajo. Keda leskere askera instalirinena o teren te avel lengoro hovavno Mesija. Te avel jekhe jakhakoro cari, so ka vodinel celo dunjaja, taro than anavkerdo Izrail. Pred te počmina tar amaro lil, te čitina hem te tumačina, mangava te dav jekh tikni pažnja ko amare phralja hem phenja, kola šunge amare dersija nekobor divesa poangle so ikergjam, so spodelingjam, hem ko porake privat. Postavinge nekobor džene slično pučiba, pa za te šaj te razjasnina i tema. Hem olenge da i slika baši denešnica te spojina ki lengeri godi, te odgovorina ko lengoro jekh tikno pučiba. Nadinava ma kaj haziri kergjen o čaja, dži keda amen sarine zajedno družinaja amen. Čaj tano rahatluko hem šuži buti. Sastipe, ama preporuka. Ma pijen katijen šekerea. Mučinena but o bubrekja. Bizo šekeri tano čaj. Šekerea nane čaj. Ka sikljoven. Me da sikliljum. Džemati muslimin, o pučiba tano akava. Hodža efendi, šungjem te dersija bašo Dedžaleskoro aviba, pa amen mangaja te puča tu, soj tano o Dedžal? Manuš li, šejtani li, džini li? Džemati muslimin, Dedžal tano insani, manuš. Isi le daj hem dat. Leskeri daj hem dat phen taj phral tane. Taro incest spojinge pe phen taj phral, bijasalilo Dedžal. Ki oblast tari Sirija negde. Leskoro anav Dedžal nane vakergja. Nadimak i Dedžal. O Devel, o Allah subhanehu ve teala, anav kergja le Dedžal. Ov pes na andinela pe, na anav kerela pe Dedžal. Šaj holjanela da so agjaar phenaja leske. Se Dedžal ko prevod značinela baro, ama uspešno hovavno. Prevaranti, manipulatori. Dedžal bijasalilo hem dži ko sudno dive dendo i leske, dži ko kijameti, roko dživdipaske. Na phujrola, sa i terno. Momentalno phanlo i thaj bešela ko than, anav kerdo Bermudakoro triagalniko. Bermudski triagalniko. Majami, Bermuda, Porto Riko. Ko odova triagolniko maškar lende, ole isi le nevidlivo rezidencija. Carstvo isi le. Ki napredno tehnologija. Odotar vodinela celo dunjaja. But i barvalo hem zoralo. Isi le sposobnostija bare so o Devel sar iskušenie ki leste dengja. Biljam ka predstavinel pe Devel. Soske ka šaj mulen da te vazdel, bršim da te kerel te del, hem i dunjaja da te tinanel, zemjotres te anel. Biljam nelo o letačka činije, letačka tajnirija. Tane leskeri policija, leskeri vlast thaj vlada. Taro Bermuda kontrolirinela celo dunjaja. Svako političko garnitura nastojinela te kontrolirinel, hem te finansirinel, te šaj oleske ko kočja te peravel. Kontrolirinela i ekonomija, i monetarno politika. kontrolirinela. Kontrolirinela hem o obrazovanie odoleske da na iklona neve zorale šukar naučnike so ka anen hajri e narodoske. Naprotiv, iklona samo ikre, bizo bismi rabbike. Samo džande, ama na ko Allaheskoro anav. Džande kola ka džanen šukar ki laboratorija te keren disavo veštačko nasvalipe, te šaj jekhe agjaar, keda ka mangen te phanden amen, a ked ka phanden amen, lokeste te šaj piri programa te instalirinel, hem nikoj ko odova te na dikhel, hem te na mešinel pe. Bermuda, odova than, tano misteriozno than. Svako jekh naučniko probingja te analizirinel, te istražinel, te ispitinel Bermuda triagolnik, nikoj ko zaključok na alo. Hem nikoj našti definirinela so desinela pe ko odova Bermudakoro triagolniko, se odote našavgjovena avionja, našavgjovena brodja, našavdile manuša. Nešto odote desinela pe. Tele životo nane. Telo odova than ko pani životo nane. Ni pa avionja isi kola našavdile, ni pa brodja isi kola potoninge. Ništo nane. Preporučinava akala bukja te sledinen taro Google. Hem korkori te šaj ko akala bare divesa, ki amari samoizolacija, te nasočina amen ko istražuvanje, koj ka anel amenge hajri, hem spas bašo amaro imani. Se phravde jakhengoro insani tano pozaštitimo nego phanle jakhengoro. Ake jekh primer, 1945. godina, celo vojena avionja kola mukle pe te keren vežba, anavkerdi operacija Let 19, 19. Letindor o avionja nakindor tari Bermuda, taro Bermudski trokut, našavgjovena. Jekhe momenteske, taro radari kosljona, o glaso da lengoro edvaj šungjola, hem jekhe dromestar i komunikacija čhinavgjola, ama za sekogaš. Sar ujrandile dži avdive odola avionja ki phuv na hulile, ni pa negde ko odova than ili ko okeani araklile. Ni potonime, ni pele, samo našavdile, misteriozno iščezninge. Odote te pučlem amen sar šaj te ovel rezidencija, pa panda e Dedžaleskeri, pa soske na dikhaja? I tehnika, i nauka, leskeri tani but angle karši amende. Lende so phujrola, amende odoja tehnika dena. E džijaneske, e narodoske. Dikhen, džemati muslimin, 1943. godina isi projekt Filadelfija. Baro vojno brodi, amerikansko projekti akava, probinena magnetno branencar te keren la nevidljivo. Ki suština soj, mangena te keren jekh asavko brodi, džemati muslimin, so ka džal dži ki dušmansko linija, hem te na dikhen le o dušmanja. Ked već ka iklol angli lende, ola te oven nespremna baši vojna. 28. oktombar, kerindor o projekti Filadelfija, uspeinge, džemati muslimin, celo odova brodi te našaven le, hem 600 kilometrija o brodi odori te sikavel pe nekobore sekundenge. O brodi 600 kilometrija sikavdilo odori. Raduinge pe, uspinge. Keda uključinge o magnetno pole. Te iranen o brodi. Tegani keda irasalilo o brodi, hem o askeira da kola sine ko brodi, topinge pe maškaro sastrnja e brodoske. Dikhea sastrn, a odotar visinela hem manušeskoro vas, pro ili šero. Topime sine barabar e sastrne. Akava tajno proekti, hem leskere dokumentija našakerge le. Samo o dživde, kola ačhile dživde, akava amenge prenesinge bašo Filadelfija proekti, kola kergja pe 28. oktombar 1943. godina. Istražinen, ka dikhen, interesno tano. Znači, mangava te phenav, Dedžal taro manuš, i nauka leskeri angle, leskeri rezidencija na dikhjola, naučno i odova dokažimo. Albert Einstein da odova dokažingja ki fizika. Hem ov odotar, tari Bermuda, phire askerencar, hem slugencar, maškar amende ko sasto sumnal, ko celo sveto. Instalirinela po teren te avel, podgotvinena leske uslovija. A keda ka avel, ka ovel o Mesija e Jahudijengoro, so adžikerena le, hem taro Izrael, ka vodinel celo sveto, o Izrael ka vazdel te ovel svetsko sila, hem odotar piro zlatno periodi palem ka živinen o Jahudije. Zlatno periodi, phenaja. Počminaja te čitina amaro nevo lil. Hem odotar ka spodelina but, ama but važna informacije. Odoleske ka mora te ova fokusirime ko akava teksti. Preporučinava tumenge, delinen, širinen akava video, te šaj Allaheskoro, Devleskoro čačipa te resel ko svako jekh kher. Bismillahirrahmanirrahim vakerindor, len akava sevapi. Džemati muslimin, valjani te džana kaj e Dedžale, fe la'netullahi alejh, isi le duj misije, duj zadače, so valjani te kerel len upri phuv. I prvo zadača tani generalno, prvo misija generalno tani, a isi le panda jekh, oj tani specijalno, posebno. Pišinaja agjaar. So odnesinela pe dži ki leskeri generalno misija. Ov ka ovel o najbaro iskušenie maškar Ademeskere čhave. Asavko iskušenie so leskere avibaja, leskere ikljojbaja, ka sikavgjol kaste ko kolin sine has i imani, a kaste sine zaifi, slabo imani, hem sine tumujalo Munafik. Asavko iskušenie ko. Pire manipulacijaja hem hovajbaja ka predstavinel pe Mesija. But džene ka peren ko akava leskoro generalno misija. Te hovavel sa e narodo. Pa o pejgamberi alejhi selam, ko hadisi šerifi amenge so vakergja, sar so Allah dželle šanuhu stvoringja Hazreti Ademe pana akari pobari fitna, pobaro iskušenie, Dedžalestar na sine. Pa amen dikhindor akava hadisi šerifi, angli amende, valjani te ova predpazliva Dedžaleskere proektendar. Hem valjani asavke dersencar postojano te povtorina len. Te šaj pošukar hem pohor te haljova len, poprecizno te dikha len. Agjaar usovršinaja amen hem zajakninaja amen. Doborom baro iskušenie ka ovel. Hem manipulatori thaj hovavniko. Bilam odola kola ka mangen anglo muj te phenen, te čhalaven, čhibjaja, te ladžaren, leskere manipulacije, ikljovindor taro sostanok oleja, ki leste imani ka keren. Prenesinela pe ko lila. Doborom i zoralo. Odoleske amen na smejnaja te podcenina leskere sposobnostija. Džemati muslimin, i dujto specijalno misija e Dedžaleskeri so ka ovel, posebno leskeri zadača so ka ovel, te ogluminel Mesih. Sare džanena kaj ka avel Mesija. Ov ka mangel te emitirinel le, hem te čorel leskoro avtoriteti. Te šaj polokeste o narodo ole te sledinen. Dikhen akana. Mesija. Soj Mesija? O lafi Mesija značinela pomazaniko. Ama isi le jekh opšto značaj, so sarine odova prifatinena le. Mesija tano spasiteli. Sa o mučime, ugnetime, manuša adžikerena Mesija. Ama samo o Jahudije, o Evreja, bašo akava Mesija dena nešto pobaro značaj, poširoko obem taro haljojba, hem lestar adžikerena nešto poviše nego ostala manuša so adžikerena te spasinel lengoro imani thaj ahireti. Na, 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 o Jahudije nešto vaver adžikerena lestar. So adžikerena? E akana te šuna. O Devel o Allah dželle šanuhu Jahudijenge dengja te živinen pi zlatno doba tar po postojenje, tar po dživdipe. O Jahudije živinge piri zlatno sovršeno doba dživdipaskeri. Ko raskoš hem ko rahatluko. Se lengeri država temelingja la Hazreti Davud alejhi selam, pejgamberi. I isto država bajrargja la, ko takati angja la, hem ko celo sveto vazdingja la ki deredža. bari sila te ovel Hazreti Sulejman alejhi selam. Sulejman alejhi selam i država Izrael angja la ki deredža te ovel vodečko svetsko sila ki odija doba. Pa o jahudije uživinena sine najšužo, najrahati, najraskošno životo. Zlatno doba jahudijengeri. Gospodarinena e svetoja. Sulejman alejhi selam, koj gospodaringja, hem vlast sine le upro manuša, upro džinja, thaj upro hajvanja. Tumen džanena, ked kergja bilam o Sulejman alejhi selam i džamija, Devleskoro hrami, Devleskoro mesdžidi, ki gradba odole džamijakeri učestvuinge o džinja. O narodo dikhena sine kaj nekoj kerela buti, izrabotinela o bar, izrabotinena o kaš, razna šuže figure, šužo raskoš hem šužipa. A na dikhena koj, o džinja kerena sine, pokorna sine leske. O hajvanja da pomožinena sine. Sulejman alejhi selam svako jekhe hajvaneskoro čhib džanela sine, khirjaja lafi kerela sine, čiriklencar lafi kerela sine. Džanena i princeza Belkisa pokoringja pe Hazreti Sulejmaneske. Znači, o ostala države da sine pokorna e jahudijenge, o jahudije uživinena sine vele sila, svetsko sila. Blagodarenie Davud alejhi selam koj temelingja o Izrail, kergja država Izrail, hem o Sulejman alejhi selam so bajrargja leskeri sila hem vlast. Allaheskere izinea. O Allah Teala počastingja e jahudijen. Akaja sine, pamtinen šukar, zlatno doba e jahudijenge. So kerge? Opuštinge pe ko nefsanijeteskoro lezeti. O slast tari fotelja, tari snaga, tari sila, taro vlast, taro ugled, taro isipe. Angja len ki deredža te andaren ko than e nefseskere želbe, te parvaren pe nefse. Soja? Gjunahencar, grevoncar, hataencar, irange dumo karši Allah dželle šanuhuskoro dendo lafi. Pire grevoncar sprotivstavinge pe pe Gospodareske. O Gospodari koj dengja te živinen i zlatno doba. O Devel so kergja lenge? Kazna bičhalgja lenge, džemat. Azapi bičhalgja. Džemat, o Allah Teala dela, dela, dela. Ama ked ka lel, šukjarela da. Ja. Jahudijenge odova kergja. Na bičhalela li dušmansko vojska upri lende akana? Jekh čudno sila. Čudna askejra. Askejra so nane len milost. Askejra kola phirena bilam odotar, čhar na nikljola. Babilonsko vojska upri lende avela. I država Izrael phuvjaja jekh rat. Rušingja pe bilam Hazreti Sulejmaneskeri džamija, so e džinencar kergja la, hajvanencar kergja la, mudžizaja kergja la, Allaheskere izinea kergja la. O Allah Teala ked ka hulana. Phuvjaja jekh o Izrael. Vele sila. Bari sila, ogromno sila, svetsko sila. Ki deredža resla. Ama o Allah Teala, ked ka mangel, kerela. Uništime lengere khera. Ačhavdili lengeri jak. Rušingja pe lengoro suno hem i zlatno doba dživdipaskeri lendar o Allah Teala vazdingja. Znači, o Babilon e jahudijen lela len sar robija, sarinen, džuvli, murš, phuro, terno, čhavo robi len. Sarine ovena robijašija ko Babilon. Vaj, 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 vaj. Halile više o jahudije. So siem sine, so uživinaja sine, savo rahati sine amen, savo mir sine amen, ama lengoro vrednost na halilam. Čhamidin Allahestar resla, akana amari godi osvestingjam. Azapi Allahestar resla, sebepi so amen na živingjem premal o Tevrati. Na živingjem premal Allaheskoro zakoni. So dengjem e Devleske lafi hem bijati phaglem le. Pejgamberenge dumo irangjem, pokorno Allaheske na siem sine. Manglem bilam te manipulirina e čačipaja. Pa ke o Allah Teala angja amen avdive, o jahudije phenena, avdive te ha bajati maro robijaško tereja. Ekvaš te ha, ekvaš bokale te ova, o terne te roven sebepi so nane, a o dada te roven sebepi so i marde. O Allah Teala so šaj kerela jekhe narodoske te holjangja sebepi so na živinena prema leskoro lafi. O Allah Teala soske andinela e jahudijen ko Kur'ani, džemati muslimin? Amenge te ovel primer em pouka, dikhen so kergjum, tumenge da ka kerav. O Allah Teala te arakhel amen. Ama o pejgamberi vakerela, sa dži keda maškar tumende ko moj ummeti isi manuša so vakerela, estagfirullah, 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 estagfirullah al-azim, ve etubu ilejh. Hem rodela istigfari Allahestar, o Allah Teala azapi, inšallah, nane te bičhalel. Džemati muslimin, o jahudije robija ule, bajati maro, kalo maro, mukakoro maro, robijaško tereja ikaldo hale, gltinge, ama ko vogi halile. Allaheskoro akava azapi sine. Ked sian ki muka, ko derti, ki sikintija, ko problemi, kaj setinea tu? Amen so kergjam? Isto. Ki muka, ki belaja, Allah dželle šanuhu rodaja. O jahudije da počminge te roven. Počminge dua, počminge ibadeti te keren, počminge te živinen o kanuni so jekh vakti o lil palo dumo frdinge. Te phene lengere jakha, lengja tane sa o jahudije, phureder, dži ko najterno, rovena. Kas adžikerena? E Mesija, o pomazeniko, o spasiteli. Ama ko početok so vakergjum? Ola nešto vaver adžikerena e Mesijastar. O Mesija ka avel te spasinel o imani ko pharipe taro iskušenie e Dedžalestar. O Dedžal ka nišaninel te čorel amaro imani, hem te legarel amen ko džehennemi. Kas ka hovavel, kas ka uspejnel te manipulirinel, ole ko džehennemi ka legarel. Znači, o Dedžal amenge imansko dar, imansko opasnost, ahireteskoro opasnost. Mesih ka avel te spasinel. So te spasinel? Amaro imani, te na čorel o Dedžal. Ka zaštitinel amen. Ama o jahudije na čalile ki akaja definicija. Nego denge vaver dimenzija, vaver halojbe. Panda nešto andre čhivge. O Mesija na samo amaro imani te spasinel. Dikhen so očekujinge akana. Dujto hataja. Hem azapi Allahestar, hem godina kidinge. Hem dujto hataja, uzi hataja, hataja upri hataja, greška upri greška kerge. Hem više Allahe dželle šanuhu holjangerge. Dikhen so vakerel. Mesih te alo, prvo buti so valjani te kerel, te oslobodinel o purano Izrael, o sveta thana, i vetimi phuv e Allahestar. Odija zlatno doba keda živingjem o sveta thana, valjani amenge te iranen pe. Izrael palem amaro te ovel. Pa o Mesija so ka avel, valjani asavko sposobno te ovel, silno te ovel, inteligentno te ovel, zoralo te ovel, o Izrael amenge te iranel. Kastar te iranel? O manuša kola pali amende selinge pe ko odola thana. Vaj, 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 vaj. Mangena te keren istrebuvanje. Mesija te alo, akava valjani te kerel. Ov akava te spasinel. Dikhen akana, na mislinena pe imaneskoro spas. Izrael te spasinel pe. I našavdi phuv palal te irana. Odova rahatluko, odova uživanje, amari zlatno doba, palal te irana. So kerela pe avdive, haljovena li? Na čitinaja istorija, džemat. Hakikati vakeraja. Soske akana mudargjovena amare phralja ki Palestina, ko odola sveta thana? Merena, soske mangena te keren o Izrael. Dikhen panda od keda lengeri nadež ko Mesija tano akava, vaver na. Hem odova lenge i vetimo, hem odova ka uspeinel. Akava i baro iskušenje. Mesih valjani te oslobodinel o sveta thana ko Jerusalim taro jabandžije kola so odote selinge pe, broj eden. Broj dva. O Mesih valjani te ovel asavko lideri, političko lideri. Te ovel le specijalno oratorstvo, ubeduvanje hem političari te ujedinel sarinen. Hem sa e jahudijen te kedel, palem ko Izrael te anel. Akana, pohari, pohari ovela amenge pojasno soske tari celo dunjaja odote o jahudije fokusirinena pe. Jekh interesno informacija te ka dav. I Vtora svetska vojna, ne sebepi o Hitler mudargja e jahudijen. O Hitler li mudargja? Žalosno. Agjaar te mislinea, žalosno. Našti li o Hitler te ovel sine potplatimo te kerel odoja situacija, za te phaldel e jahudijen hem sarine te iranen pe ko Izrael. Proekti sine Vtora svetska vojna Hitlerea, o jahudije te terinen len, te ubedinen len, te prinudinen len te iranen pe ko purane thana, se odote keda ka džan malcinstvo ka oven. Ama te kedinge tari celo dunjaja e jahudijen, ka oven mnozinstvo. Hem dikhen i karta. So sine Izrael, so na postoingja sine Palestina, hem avdive so i Palestina, a so i Izrael, ko karte ka dikhen, palo dersi istražinen. Te dikha dali agjaar ili na. Na džanava dali džanena, džemati, isi proekti taro jahudije, proekti taro jahudije, kote nastojinela pe te dokažinel pe kaj o Roma, amen o Roma, sijam po poteklo jahudije. Semitsko narodo. Amen, genena amen 13-to našavdo pleme taro jahudije. Sigende sine odova ko socijalna mreže, o sostanokja lengere proektija odola javno više. Ma te nekoj te čudinel pe so akava, be, amen siem sine tari Indija, so? Mangea te slikine tu samo. Savi Indija? Savi Indija? O Hitler e jahudijen hem e Romen soske mudargja? Jekh mileti tane. Istražinen, dikhen, akava naučnikja phenena. Nane mo mislenje, na tekningjam ma me te kerava katar lafi onaka. O proekti taro ahir zaman analizirinaja hem soske desinena pe montirime vojne, montirime nasvalipa, proektija, hem kelela pe globalno ki celo dunjaja te anel pe o novus ordo seclorum, o novi svetski poredok so pišinela ko 1 dolari. Hem o 1 dolari kergja le jahudija. O 1 dolari. Dizajn, dikhen koj kergja le. Dizajn. E triagolnikoja, e jekhe jakhaja, oko što sve gleda, i jakh so sa dikhela. Iluminati. Masonsko loža. Cionistija. Te gradinen Zion. Vetimi, puf, zlatno doba jahudijengeri, svetsko sila jahudijengeri. Pe Mesijaja akava adžikerena. Prvo, o Mesija te alo, prvo, mora te oslobodinel o Jerusalim taro jabandžije. Dujto, mora te kedel sa e jahudijen te anel akari akana, na džanava, Allahu alem. Tajsa, ma te čudinen tumen, te denge pare, te deklaririna amen kotor taro jahudije, o Roma, hem te dža ko odola thana, bizo pare, than, buti, uživanje te ovel. Akana vakeraja kaj ačhol o video ka dikhen. Ponaodori te na iklile da asavke proektija. Pretpostavinava. Allahu alem. Ama dijagnoza daja. So šaj ki idnina te desinel pe. Se muslimani valjani te ovel pretpazlivo, phravde jakhencar, hem te pretpostavinel o situacije, hem o opasnostija kola šaj te aven. A ked ka den amenge pare but lokeste ka dža. Zar so sine amen želba te dža ko stranstvo, ki Evropa, baši pošužo životo, akana ka adžikera redo, šaj odori da te dža. O Allah Teala te arakhel amen, inšallah. Te Devla te ačhol samo agjaar sar amari jekh pretpostavka. Ama istražinen šukar. Pišinen mange hem ko privat. Te spodelina mislenje, te istražinena ki akaja tema. Kaj o Roma tane ki suština jahudije. Beni Israil. Šaj aver droma katar poviše ka kera lafi, te šaj te kedav više dokazija. Erat nane amari tema. Erat Isaskoro aviba, hem nekola dževapja. Odova Mesija te alo, mora odola sveta thana, kola ka oslobodinel taro jabandžije, kolende ka anel sa e jahudijen, te oglasinel nevi izraelsko država. Mora o Mesija akava te kerel. Allah, Allah, ja, sarine i tari definicija Mesih, halile te spasinel mo imani, mo ahireteskoro akibeti, so ka ovel tajsa, mo odnos e Devlea te podsetinel ma ko Allah Teala, te kerel mange lafi taro nebesno carstvo, ov vakerela ki dunjaja mangava akala bukja te andaren pe mange. Materijalno interes. A nali o Dedžal sine le jekh jak hem samo materijalno dikhela, o duhovno zapostavinela. Ha, selamun alejkum. Te osvestinaja. O Mesija te alo, mora odija nevi izraelsko država palem te anel la ki deredža sar o Sulejman alejhi selam, te ovel svetsko sila. E, taro Izrael, o Mesija ka valjani te bešel, hem celo dunjaja te ovel jekh mahala. Odoleske da novi svetski poredok, nevo dunjakoro ureduvanje. O proekti anavkerela pe ko 1 dolar. Znači, štar bukja o Mesih valjani te kerel ko Jahudija. Pa Isa alejhi selam alo lende, Mesih alo. E Isa keda dikhle, a, kerela. Ko sokakja phirela, phurane šeja, kotor šeja, upri leste, mukla pe bala, krstingja pe, gusuli lela ko pani, daveti e čorole manušencar, a barvalencar, ugledna manušencar, političarencar, organizacijencar, na so rabotinela. Akava ka anela amenge akala baranje ko than, tu sian Mesija Jahudijengoro, vakerge Isaske. Tu samo aljan fitna te čhive, amen dikhaja te kheda e Jahudijen, te avel o Mesija, tu ulavea amen ki frakcija, ko ideologije, ko religiozno delba. Hajde akale amen te mudara. Jahudije phenge. Uštile, organiziringe pe, prema evangelie taro apostol Barnaba, Juda Iskariot izdajnela Hazreti Isa, ama o Allah dželle šanuhu leskoro muj iranela te phene Isaskoro tano. O askeira dolena, astarena Juda Iskariote. Hem ole ko krsto umlavena, ole marena, ole mučinena. Akana na mangava te ovel bukvalno lendo mo lafi. Ama bašo Juda Iskariot isi sosema različna, hem poviše verzije koj sine Juda Iskariot. Biljam ki jekh isto sar teorija na zagovor tani, kaj o Juda Iskariot na sine špioni. Allah, Allah, ja. Naprotiv, ov sine najlojalno učeniko Hazreti Isa alejhi selameskoro. Ajde, odova da li isi? E, odova da isi. Allahu alem phenaja. Ama isi poviše vakeribe. Kontraverzno ličnost tano Juda Iskariot. Leske but na kerela pe lafi sem ki tema špionaža. Soske? O naučnike istražinena, ekipe istražinena, manuša mangena i pozadina situacijakiri. Biljam arakle hem leskoro evangelie, evangelie po Juda Iskariot. Ki peštera i arakle leskoro garavdo evangelie. Nejse, ki akaja špekulacija so amen potencirinava, ma astaren zdravo za gotovo, hodža so phengja. Diskutirinaja, družinaja amen ko akala izolaciona karantinska divesa. Možnost na teorije phenaja. Juda Iskariot, ked ka dikhel sine Isa alejhi selam topinela pe sine taro aški, phenena. But mangela sine Hazreti Isa. Bilam sar amare ashabija vakerena sine Hazreti Muhammed alejhi selameske: Ja Resulallah, mi daj, mo dad, tuke kurbani te ovel, mo nefsi ko to drom kurbani te ovel. Lafija so iskažinena o spremnost hem odlučnost te žrtvujnen pe ki misija e pejgambereske. Juda Iskariot akava sekogaš phenela sine Isa alejhi selameske, o Isa vakergja: Ked ka avel o vakti. Najviše so, bilam prenesinela pe, najviše so haljola sine Isa Juda Iskariot. Soske but sporedbe dela sine. Hem ov sekogaš haljola sine. Keda alo o vakti, o Allah Teala te spasinel Hazreti Isa taro spletke jahudijengere, te mudaren le, te ko krsto te besinen le, Isa alejhi selam Juda Iskariote vikinela hem phenela: Spremno li sian te žrtvujne tu te pejgambereske? Ja Resulallah, beršencar mo imani karši tute iskažingjum. Phen so valjani, ejvallah. Juda phenela. Dža, vakerela, hem predajin ma 30 srebrenikonge. Prijavin ma ko vlast. Juda dikhela. Ked ka aven te astaren ma, to muj ka ovel iramo sar mo muj, tut ka besinen tu, tut šehidi ka keren tu, a celo životo o narodo špioni ka džanen tu. Jekh lafi. Ejvallah. Aškeske, imaneske, ejvallah. Gelo, predajingja. Celo plani Juda Iskariot agjaar kergja. Ki krajka, ole astarge, ole šehidi kerge ko krsto. A o Allah Teala Hazreti Isa alejhi selame ki peste vazdingja le. O Allah Teala sar vakerela ko Kur'ani Azimušan: وما قتلوه وما صلبوه. Na mudarge e Isa, ni pa ko krsto umlavge e Isa. ولكن شبه لهم. Olenge odova samo agjaar pričiningja pe. Soske? Soske vavere astarge ana Hazreti Isa. Džemati muslimana, akava malen zdravo za gotovo, akala i tane sekako sepak špekulacije hem teorije kola čhivena pe hem lafi kerela pe koj tano Juda Iskariot. Allahu alem. Barnaba, evangelie po Barnaba, amen o muslimanja so poštujnaja le, phenela: Juda Iskariot možno i te izdajnel, možno i, phenela, možno i te izdajnel Hazreti Isa, ama o Devel Judaskoro muj pretvoringja ko Isa. Akava amende ko evangelie po Barnaba so amen poštujnaja le o muslimanja hem phenaja najverodostojno evangelie tano, soske najpaše i e Kur'aneske, ko odova evangelie Isa alejhi selam pejgamberi tano, Devel nane, e Devleskoro čhavo katijen nane. Evangelie po Barnaba. Odova da araklilo, Vatikan garavela le, Vatikan so vakerela bašo evangelie po Barnaba, eres, ov i kafiri, ov i neverniko, ov i otpadniko, hem apokrifno, demek hovavno predaj, hovavno rivajeti, hovavno prenos taro evangelie, phenela o Vatikan, sekako, agjaar ka phenel vaver čare da nane le. Amen pakjaja, soske Kur'ani Kerimea ista informacija isi le. So phenela o Kur'ani Azimušan, Evangelie ko Barnaba, odova kergja. Te dikha kaj ačhiljam. Pa o Allah Teala Hazreti Isa alejhi selameske keda dikhlja o jahudije, mangena spletke te keren, te mudaren, meštalke te keren, vakergja: Ja Isa, inni muteveffike ve rafiuke ilejje. Ej Isa, me ka lav tu hem mande ka vazdav tu, ka spasinav tu taro kafirija kola kerena tuke spletke. Sura Ali Imran, 55-to ajeti dželile. E akana o Allah Teala Hazreti Isa alejhi selameske vakergja: Ej Isa, vazdava tu taro jahudije, ola ti funkcija Mesih odbinge. Ola so bičhalgjum lenge Mesih, rodinge o Mesih, runge bašo Mesih, mangle te avel o Mesih, o pomazniko hem lengoro spasiteli. Velakin ola odbinge le, bila mangle te mudaren le, Allah Teala: Ja Isa, inni muteveffike ve rafiuke ilejje. Ej Musa, me ka lav tu hem ki mande ka vazdav tu. Hazreti Isa alejhi selameskeri misija sar Mesih čhinavela pe. Akate samo i pozadina te muka, ambienti te kera. Čhinavela pe i misija. O Allah Teala vazdela Hazreti Isa hem phenela: Ej Isa, tut ka mukav tu ko ahir zaman, ko početok taro krajo e svetoskoro, palem te hule ki dunjaja, hem te mudare hovavne Mesija so ka lel to than maškaro jahudije, le te mudare le, osveta tu ka le, hem e jahudijendar so mangle te mudaren tu, hem e hovavne Mesijastar so to avtoriteti mangla te čorel. A odolea celo svetoske zulumi ka keren. Nevina manušen ka mučinel, ka ugnetinel, hem ko džehennemi ka legarel. Isa, leskoro čare, leskoro rešenie, tut biringjum, vazdingja o Allah Teala Hazreti Isa. Pa o Allah Teala so vakerela Isa alejhi selameske, ko sure Zuhruf, 61-to ajeti: Ve innehu le ilmun lis-saati, Hazreti Isa tano haberi bašo kijameti. Demek kijameteskere bare znakija, Isa alejhi selameskoro hulajbe, amen leske vakeraja nuzul, odoleske dali leskoro anav nuzuli Isa. Isa alejhi selameskoro huljaribe. Pa o pejgamberi alejhi selam tumačindor sure Zuhruf 61-to ajeti, šunen kova hadis šerifi vakerela: Hava sovli ko Allah subhanehu ve teala, so i mi duša ko leskere vasta, paše i o vakti te avel Hazreti Isa, Merjemakoro čhavo, sar pravedno sudija maškar tumende. Ka phagel o krsto. Demek tumen lelen le sar objekti te obožavinen o krsto. Pa ov ka phagel le, odnosno kerindor daveti e džijane, e narodo ko has drumo, o narodo ka odrekninen pe taro odova pogrešno pakjaibe kaj valjani te robujnen, ibadeti te keren, te molinen pe, sajgija te sikaven ko krsto, kova i tano sredstvo za ubivanje. Pa ka phagel o Isa alejhi selam o krsto, demek pe davetea, na ka džal akana e krsto ka phagel, na. Nego pe hizmetea doborome narodo ko hako ka anel, o narodo ka odrekninen pe taro odova, phagilo o krsto, znači. Ali len. Ka phagel o krsto, ka mudarel o balo. Nae hajvane, so isi te, to e hajvani sar sa o hajvanja, ha bilbili, ha ov. Ha džukel, ha balo, o solduj harami te ha. Na kaj ka mudarel e bale. Nego pe davetea, taro hristijanja, taro ehli kitabije, taro džijani so hana balo, pe davetea, pe vazu nasihatea, pe hizmetea, bašo čačipa, ka anel len ko islam, ka anel len ko pravo drumo, em ka odrekninen pe taro balano, mulo balano aspekti. Hem ka čhinavel i džizja, danok. Džizja tano danok so dena le džemati muslimin o namuslimanja, karši o muslimanja. Isa alejhi selam, akava ko Kur'ani Kerimi zakoni tano te platinen o nemuslimanja e muslimanenge džizje, danok, jekh minimalno sredstvo, nane but, nane but pare odola, jekh minimalno simbolično cena, te platinen e islamsko državake sar danok. Isa alejhi selam odova ka čhinavel. Soske ka čhinavel jekh ajeti taro Kur'ani, sar šaj? Na čhinavela o ajeti, nego pire davetea celo džijane ka anel ko islam, agjaar e da kjafirja nane te ačhon maškaro muslimanja, te živinen ki sloga, ko šukar, ki država, pa te platinen danoko, sarine ka aven ili ko leskoro dini, odnosno ko din islamijeti, ko šerijati Ahmedije, pa lendar više džizija na valjani, ili lencar o Isa alejhi selam ka stupinel, ostala, ostala. So ka ačhol, jekh kotor lendar, lencar ko vojno sukob ka ovel, pa agjaar da, ked o Isa alejhi selam ka avel, duraldan ked ka avel lengoro, leskoro miris ka osetinen, bilam but džene tari dara kate ka meren, potele ko hadisi akava ka vakera, i džizija agjaar ka čhinavel pe. Hajde, džemati muslimin, Hazreti Isa koj tano, lafi te kera. Interesna bukja. Hazreti Isa. Keren tumenge čaj, uživinen, i družba tani bari, nane lokhi. Čaj te pija, rahati te ova, te osvežina amen. Hem devami te kera. Koj tano Hazreti Isa alejhi selam. Inače, na dikhava o porake, džemati muslimin, te na buninav ma ki tema kaj sijum. Sarine so selamin kerena, jekh baro alejkum selam sarinenge. Hem spodelinen o video, te šaj o čačipe te khuvel ko svako kher. Dikhen akana hadis šerif, amaro manglo pejgamberi, alejhi selam, bašo Hazreti Isa so vakerela. Ubej ibn Ka'b, radijallahu anh, phenela kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Keda o Devel, o Allah dželle šanuhu, Hazreti Ademeskere kičmatar ikalgja sa Ademeskere čhavengere ruhja. Hem rodingja lendar te svedočinen. Pa o Devel pali akaja lengeri prisega, lengoro dendo lafi, odnosno o bijati, irangja Ademeskere čhaven sar ruhja palem palal ki leskeri kičma, sem o ruhi Hazreti Isaskoro. Odova ruhi zadržingja ki peste. Soske, e džemat, Isa alejhi selam ki dunjaja ka avel bizo biološko proces, pa leskoro ruhi o Allah Teala ka dahninel ki Hazreti Merjem. Pa o pejgamberi alejhi selam vakerela: Pa keda alo o vakti Hazreti Merjem te ačhol dovogende, o Allah Teala bičhalgja emin Džebraile alejhi selam te sikavel pe ko muršano, sıfati angli Hazreti Merjem. Oj sine korkori, keda jekhe dromestar jekh svetlina, hem Džebrail alejhi selam iklilo angli late, a oj osetingja pe neugodno soske ačhili ko jekh than bi pendžarde muršea. Se Hazreti Merjem, lakoro bogobojaznost, lakoro tekvaluko, lakeri dar Allahestar, lakoro poštovanje, hem sajgija karši Allaheskoro kitabi, hem leskoro dini, tano sine sovršeno nivo, se amen džanaja, Merjem sine evlija. Alejha selam. Pa keda dikhlja e Džebraile, vakergja: E'uzu bir-Rahmani minke. Tutar rodava zaštita ko milostivo Devel, koj sian tu, jabandžija sian, ko akava than, sar šaj kuvea, korkori sium. Darandili bašo počest thaj piro muj. Džebrail alejhi selam vakergja: Me sium izaslaniko, poslaniko, bičhaldo Allahestar, me sium Džebrail alejhi selam, o Allah Teala naredingja dovogende te ačhove. Allah, Allah. Hazreti Merjem terni. So ulo akana? Pa jekhe dromestar balval kuvgja Hazreti Merjema, hem dovogende ačhili Allaheskere mudžizaja. Džemati muslimin, e Devleske akava nane pharo. Palem e Hazreti Isa daj isi le. Sar valjani te čudina amen Hazreti Adem alejhi selameske? Se le nane le ni daj, ni dad, nego phuvjatar i kerdo. Allahu ekber. O Allah Teala keda nešto ka mangel, kun ka vakerel, fejekun, odova ovela. Uzal Hazreti Merjem isi jekh insani, jekh pomoćniko, jekh piko, jekh dosti, jekh bratučedi, familija lakeri, vujkoskoro čhavo, Jusuf Nedžar. Amen džanaja le sar o Josif. Soj tano stolari. Kat ijan te na hovaven tumen. Jusuf, odnosno Josif, thaj i Merjem brako na sine le. Premal o islam, Hazreti Merjem celo životo muršeja kontakt na sine la. Mubareko evlija. A soske? Spreminen tumen hem o odgovor te šunen. Bašo dad Hazreti Isa alejhi selameskoro so dengjum tumen lafi ko Facebook, ko socijalna mreža. Jusuf Nedžar pobožno. Ov da pendžarela Allaheskoro kitabi, darala Allahestar, imanlija manuš. Džanela Hazreti Merjemakoro baripe, lakeri deredža. Soj amencar i Merjema barili ki džamija. I daj lakeri vetingja la te ovel ki džamija. Na iklili oj tari džamija, taro svetilište. Zekirija alejhi selam ka bajrarel la late ko mihrabi, kullema dehale alejha Zekerija el mihrab, vedžede indeha rizka. Keda i da o Zekirija ka kuvel sine ki kelija, ki odaja, ki soba, so opredelingja pe ki džamija, ko svetilište e Merjemake, odote ka arakel sine rizki Allahestar. Kale, ja Merjemu, enna leki hada, ej Merjem, akava kotar tuke akava hajbe? Ko akava vakti, akava bostani na ikljola, ko akava vakti, akaja drakh na ikljola, akaja jagoda na ikljola, akaja phabal na ikljola, ko akava zamani, kotar tuke akava hajbe? Min indillah. Taro Allah dželle šanuhu. Inna Allahe jerzuku men ješau bi gajri hisab. O Allah Teala kas mangela, leske o rizki bičhalela em bizo hesapi. Bizo te vodinel račun. Aki i Merjema, džanena e koj tani i Merjem. Late ko vasta mudžiza sikavela pe, odnosno na, oj tani evlija, kerameti sikavela pe. Late ko vasta kerameti dikhle. Jusuf Nedžar džanela koj Merjem. Odoleske da poštujnela la, ko akala phare divesa piko e Merjemake ovela. Ama andral nešto ovilo leskoro hala. Ma sar šaj dova gende te ačhol? A džanava oj koja česno tani, pendžarava lakoro evlijaluko. Soj akaja buti? Jekh dive pe bratučetkake, vujkoskoro čhavoj, Merjem vakerela: Abe, ko mo vilo isi nešto so mangava te učharav le, ama dobor mi baro, našti učharava le. So vladinela ma. Merjem dikhlja le. Jekh dikhibe Hazreti Merjemakoro smireno. Ha dikhe ko jakha, mir lela tut ki duša. Prav vakergja to vogi, soj isi tu ko vilo? Merjem be, mangava te pučhav tut. Šaj li te bajrol plodi, a te na frdel pe ki leste seme? Halili Merjem. Kaske phenea, evlijaske li? Sar vakerela pe? Džepa, soske ov odori dikhela. Ama anglo evlija, pazin to kalbi se ov odori dikhela. Halili kaj pučela la: Sar ačhiljan tu dovo gende, agjaar bizo seme te frdel pe? Jusuf vakergja, Josif. Šaj te niknonel plodi bizo seme? Bistergjan li? O Devel prvo stvoringja o plodi, pa posle dengja lestar te iklol o seme te sadinel pe vaverte. Akava i tano sunnetullah. Devleskoro zakoni ko stvaranje, sar počmingja te stvorinel i phuv, i semaja, o nebesja, thaj sa so isi ki late. Prvo stvoringja haziri sa o plodija, a posle naredingja ola te muken po seme. Odoleske da, šaj te iklol plodi bizo seme. Ej Jusuf, sigate li bistergjan? Setin tu ko dad amaro, Hazreti Adem alejhi selam. Ov da iklilo bizi potreba taro murš hem džuvli. A lestar posle iklilo o seme bašo sa o manuša. Akala lafija, džemati muslimin. Jusufestar lela odoja sumnja, ikalgja taro vogi. Sar so sine piko, akana ulo aškea panda pobaro piko Hazreti Merjemake. Ja. Ama lakoro rom na sine, pazinen akava. Katijen. Na sine ola romni hem rom. Merjema biženemi sine. Bizo rom sine. Dži ko lakoro Merjema. Islameskoro aspekti. Sar vakerena o ehli kitabije, ka diskutirina. Tema na razgovori. Povuci potegni nema potreba. Amaro stavi agjaar. Agjaar pakjaja amen, agjaar i prenesine amende o bukja taro hadisija, taro tefsirija, taro ulema, akava so keraja lafi tefsir, eke akana me bistergjum sa te vakerav, akava sa dži akana so kergjum lafi, tefsir Ruhul Bejan, ka araken, ko Ruhul Bejan akava nakhela. Prenesinela pe, i rat keda o Isa alejhi selam bijasalilo, sa o kipja ki dunjaja pele pe mujeja tele ki phuv, pagile. Statue, kipja, putja, kolenge o narodo verujnena sine ola i tane uzalo Devel, potikne devela, molinaja amen lenge te šaj ola te legaren e Devleske o haberi amendar, se o Devel i but dur odori, ponekad na šunela amen, but i zauzimo, asavko pakjajbe sine e mušrikon, e kjafiren, molinena pe sine ko statue. A ko statue bešena sine hem šejtanja, po jekh šejtani bešela sine, biljam ked ka molinen pe, lenge ponekad glaso mukela sine, nešto ka mrdinel sine, nešto ka tinanel sine, dela len sine sar odgovor o kipja. I odoleske ola ko statue verujnena sine but, soske soj da te phenen da odotar sar jekh vozvrat da avela sine, a pali lende bešena šejtanja hem džinja. Dži Hazreti Isa alejhi selameskoro bijandipe. Imam Gazali phenela akava ko Ihja Ilmuddin. Bistrava o argumenti te preneseva, ama o lil ka posterinav ki amari aplikacija. Odotar ka pheraven, inšallah. E džemat, Hazreti Isa alejhi selam bijangjola, sa o kipja pherena, pagile, o šejtanja, sarine ko Iblis, o glavno Iblis, o Devel phaldingja le. E Ademeske sedžda so na kergja. O šefi sa e šejtanengo. Fe lanetullahi alejhi, o Devel te arakhel amen lestar, euzu billahi mine šejtanir radžim te phena. Iblis, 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 phenena. Sa o kipja so ikeraja len ki kontrola, te ana e narodo ko širk, te obožavinen uzalo Allah hovavne devlen, sa phagile, pele, amendar našti sine ikeraja len, so desingja pe amenge. O šejtani da tar po kjursi, tar pi stolica, jekh uštibe, vakergja, akaja nane tikni buti. Počmingja te terleinel. Than nasrela, iranel pe. Akaja nane tikni buti. Akaja nane tikni buti. Akaja nane tikni buti. Adžikeren akate akana, jekh ujrandilo, celo dunjaja ujrala o šejtani. Te dikhel so isi. Ki dunjaja mora nešto te desinel pe. Le ilimi isi le. Ma potceninen e šejtane. Tevrat, Zebur, Indžil, Kur'an, Levhi Mahfuz hafizi tano. Ov keda sine učiteli e melaikongoro bašo islam, bašo dini, bašo Allah, bašo akida, bašo tefsir, bašo hadis. Oho, amenge stadik šaj te krojinel. Bilam phenela, te sine le 7000 hovajba, 5000 tane tari religija, 2000 alkohol, zina, haram. 5000 tane tari religija, leskere trikja upro manuša. Religiozno hovavela e manušen. Bilam akate sine jekh lil, sar terinela sine Isa alejhi selam e zikiri te kerel, pa o Isa alejhi selam vakergja, na, na vakerava o šehadeti. Šejtani vakerela, vaker o šehadeti akana. I o Isa vakergja, na vakerava, me verujnava ko šehadeti, ama sebepi so tu mangea, na kerava soske džanava kaj taro 7000 hovajbe, 5000 tuke religiozna hovajba. Ma mislinen, ej, kldinava namazi akana, avdive sijum šukar muslimani, ja, iker o zido. Geljum ki umra, akana sijum baro muslimani. Oho! Turistija isi but. Samo te slikina amen. Ili te da sadake najlonencar te dikhen amen. Jekh dženo avdive pišingja ko komentajra, dobro, mora li te sikava amaro šukaripe? So vakergjem odote? Pa, te na sikavgjem amaro šukaripe, sar ka parvara amare nefse? Sar ka parvara amaro ego, te dikhen o džijani so keraja? Pa o Allah Teala sar ka vakerel? Mange odova sevapi na kergjan, kergjan o narodo te falinen tu. Dujrar tu mandar, mandar sevapi nane tu, tu kergjan garavdo širk, robuingjan e narodoske, na robuingjan mange. Te sadakatar hajri nae te dikha. Ake amen palem ko odova džaja. Ma sikav, de, dža de, ne mora amen te džana, dža de. Parvar. Ama te sikavgjan. Vazde ato ego. Ti sadaka džehennemi tano. Sar mangea svati. Vakergjum o čačipe, te na vakere ko sudno dive, na vakergja nikoj. Koj be na vakergja? Phengja, na odgovoringja te šune. Šel drom phenela pe tumenge, o isto kerena. Jahudijengiri buti. Pac posle jekh čamidin Allahestar, o Allah Teala te arakhel. Kaj ačhiljam da akana. Znači, gele o šejtanja, o Iblis, ked dikhlja ujrandilo, ked so te dikhel, pherdo melaikja, ko jekh than, kuku, koj akala melaikja akana? ko sveta mubareko thana, ked džala, bijasalilo Isa ibni Merjem. Soske ov o Levhi Mahfuz džanela. Kuku vakerela. Isa ibni Merjem bijasalilo. Iranela pe, vakerela: Ej šejtanja, vakerela, dži avdive nijekh daj na bijangja evladi, a te na ovel ma haberi odolestar. Ko svako bijandipe me khuvava ki odaja, pipinava e čhave ko vogi, e mandar ov rovela. O Isa alejhi selam bijasalilo bizo te rovel. Ko hadis šerifja vakerela, keda bijasalilo na rungja. Soske o šejtani odote na sine. Hem dikhen so vakergja e šejtanenge. Allahu ekber. Muken više o kipja, lendar čhinaven tumari nada. Od akana e Ademeskere čhaven ka zavedinen ko grevo tari leskeri najslabo točka, a odova i lengoro sigjaribe. Astaren len akatar. Ola mangena te sigjaren. Akate lengoro slabo točka. Ko sigjaribe astaren, but gjunahja, but grešnikja ka oven. O šejtani koj but šukar pendžarela e manušen. I o šejtani o tegani mukle o kipja. Palem o narodo gele ko kipja, ama nikoj šejtani više ko kipja na girdingja te kerel lafi e manušencar. Prenesinela pe panda Isa alejhi selam so sine ki utroba e dajake ko vogi, panda ko vogi Isa alejhi selam hafizi sine taro Tevrati. A, e ja, i Merjem rakjakoro ka bešel, šunela sine Hazreti Isa alejhi selam sar okujnela o kiraeti e Tevrateskoro. Akava i mudžiza. Isa alejhi selam samo so bijasalilo lafi kergja. Opravdingja pe dija, potvrdingja e Allahe, ladžargja e kjafire. Ki kolevka lafi kergja. Devleskere mudžizaja. Barilo hari Isa alejhi selam. I daj leskiri manglja. Te legarel le ko jekh zanati. Te siklol zanati. Hem vospitinela pe, hem siklola, hem ko redo, ko opštestvo khuvela, sar insani gradinela pe sar karakteri. Manglja i daj da Hazreti Isa zanati te del le. Legargja le ko jekh bojadžija. O bojadžija da vakergja: Muk e čhave, ka kerav le mande čirako. Geli Hazreti Merjem. Ačhile o bojadžija hem o Isa alejhi selam. O bojadžija e Isa alejhi selameske: Evlad, vakergja, dža pher akala kore pani. But kore dengja, sarinen te ane len, jekh po jekh te ane o kore. Ka valjani amenge but pani. Ake akava kazani, ama bizi mande ništo ma pipin. Ake akaja boja akate, hem akate i tane o šeja so angja amenge o mušterije, nekola šeja lole, nekola šeja plava, nekola šeja kale, nekola šeja žuta ka kera len. Pazin so kerea, samo tu ana pani, adžiker ma man, posle te dikhe sar valjani te ovel akaja buti. Gelo majstori. Isa alejhi selam lelja o pani, čorgja ko kazani, lelja i plavo boja, čorgja ko kazani, lelja i loli boja, čorgja ko kazani, lelja i kali boja, čorgja ko kazani, lelja vaver boja, čorgja ko kazani, lelja, mešingja, hem inela, hem inela, hem inela praškaja, čhivgja hem o šeja da andre. Keda alo majstori ko šero astargja. Evlad, vakerela, so kergjan? Počmingja te pištinel Isa alejhi selameske, Isa alejhi selam darandilo. Evladi, tikno. Čhivela pe li sa o boje ko jekh than, bre evlad? O šeja soske čhivgjan, o narodo sar, so ka phenav lenge me? Isa alejhi selam darandilo, vakergja: Ma me mangljum samo te pomožinav tu. O majstori, lelea o kaš te ikalel o šeja, ked sar sine i porudžbina, i naračka e mušterijengiri, svako šeja iklili, plavo plavo sine, i naručimi loli loli iklili, o puro ačhilo, halilo. To anav sar? Isa ibn Merjem. O puro phengja: Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Isa Resulullah. Nane vaver Devel sem o Allah, hem pakjava. O Isa, tu evlad pejgamberi sian. Legargja Hazreti Isa alejhi selam ki Merjema alejha selam, vakergja: Pazin e čhave taro jakha dušmanengere. Se amaro mileti o jahudija pejgambera da mudarena. Isa alejhi selameskoro avibe, ama te na pendžargjem e Isa alejhi selame, našti da leskoro aviba te haljova celosno sar jekh slika ki amari godi. Jekh dive isto agjaar Isa alejhi selam, tikno čhavoro, ikelela peske pe amalencar ki mahala. Ama ko Kurani Kerimi phenela pe kaj o Isa alejhi selam bičhaldo i maškaro džijani, mulen ka vazdel, korolen ka kerel te dikhen, sakatija ka phiren, nasvalen ka lečinel, bilam ka lel phuvjaja ka phudel, gulabi čirikli ka ikljon. Ko ajeti da bilam bešela kaj ov ka džanel khere o narodo so hale hem khere so garavena. Pa kelindor pe amalencar Isa alejhi selam, tikno, ov panda tiknarula, isi le sa akala mudžize upri leste. Kelela pe amalencar hem pe amalenge vakerela: Šun, džanea li tuke ti daj avdive so kingja? Akava hajba kingja, ama tumendar garavena. Kedela len. Soske čhave ola. Non stop ka roven, de ma, de ma, de ma, de ma, jekhe dromestar o bereketi ka han. Čhave i so haljona. Pa ola garavena. Domakinluko redo isi len e narodo. Isa alejhi selam sa e čhavenge phenela khere so isi len. O čhave da džana khere, rovena. Ikalen odova hajba, ikalen odova hajba, rovena. O roditelja da dikhle, na dikhle, ikalge angli lende odova hajba. Ama e Isa alejhi selameske but holjange, hem e čhaven e Isaja na mukena te khelen. Isaja khelibe nane. O Isa e čhaven le rovljarela. O čačipe vakerela. Nejse, tajzutno sabaj, o Isa alejhi selam palem džala pe amalencar te khelel, ama o roditelja phanle e čhaven ko jekh kher, kobor e Isa te dujraren. A, vakerela, o čhave gele. Hič ma ava. Isa alejhi selam mazumnja čha. A ko kher koj isi? Džanela Isa alejhi selam. Ko kher koj isi? Bale, bale isi andre, arakaja bale. Mazumi Isa alejhi selam so na mukle le pe amalencar te khelel, korkori lela po drom ko po kher ki Hazreti Merjem. O roditelja te praven o udar, ked so te dikhen, o čhave čače bale ule. O čhave sako sefati bale. So kergjem, vakerela, amen, prastan ko Isa, anen e Isa. Dži ke da e Isa na ange, leskoro kalbi ko than na ange, na raduinge le te khelel e čhavencar, o muj e čhavengoro ačhilo balvano. Keda alo Isa alejhi selam, lengoro muj ko than sar insani alo. Isa alejhi selameskoro čhavoripe. Isi but, ama me skratinava da, inšallah. Hazreti Isa alejhi selam barilo, ama ov sine baro zahid. Najbaro zuhd. Džanena zuhd so i ko islam? Te irane dumo taro interes, mangipe, ljubov, hem rahatluko ki akaja dunjaja. Topiko te irane sa e dunjalukoske. Najzoralo sine Isa alejhi selam. Soske kaj ka ovel sine, odote rakjarela sine. Barvalipe na kedela sine. Kher na gradinela sine. Phirela sine, hem samo ko Allaheskoro anav propovedinela sine e Devleskoro čačipo. Daveti kerela sine narodo, iršadi kerela sine e mu'minen. Tari dunjaja prenesinela pe Isa alejhi selame sine le samo trin bukja. Bardako, bardako te pijel. Kanglik, pe bala te haravel, se le sine le dugačka bala, bare bala, dži ko pike. Hem sine le jekh tula, kaj ka rakjarel odote po šero čhivela sine, sar jastiko upotrebinela le sine te rakjarel. Pa jekh dive Isa alejhi selam dikhlja jekhe čorole keda pijela pani, spojingja pe duj vasta hem odotar pijela pani. Isa vakergja: Soj tano ov mandar pošukar? A soske mange potrebno akava dunjaluko bardako ked me šaj te pijav vastendar? Soske ikerava i dunjaja? Soske o Devel te pučel ma kotari hem sar zaradingjum la? So kergjum olaja? Uštilo, dengja o bardako e čorolenge. Pali odova dikhlja jekh čorolo, sar ko pani haravela pe bala pe parmakoncar. Isa alejhi selam phengja: Soj akava mandar pošukar? Soske mange akaja kanglik sar dunjaluko? Te pučel ma o Devel kotar kingjum, sar leljum la, so rodela mande? Lakere dževapja te dav. Uštingja, dengja hem i kanglik, dujrarindor po vilo, po životo, taro dunjalučka bukja, se ov sine najbaro zuhd. Najbaro zuhd. Najbaro insani koj terki kergja, napuštingja o dunjaluko, o uživanje, o rahatluko, dunjakoro hovavno šužipa, hem nakloningja pe bukvalno ko Allah dželle šanuhu. Rakjakoro, rakilo, sovela, keda upro leskoro šero, šejtani tergjola. Uštilo Isa alejhi selam, e uzucidela, o šejtani na našela. Ej Iblis, vakerela, soske na džaja tuke? Isa vakergja: Ki tute dunjaluko isi, odoleske na džava mange. Ka probinav tu odole dunjalukoja da te zavedinav tu. Me sijum zadužimo te ačhovav uzo manuša so kedena dunja. Isa vakerela: Mande dunja so isi? Ja odija tula so ikerea la sar jastiko. Isa alejhi selam lela, frdingja i tula, o šejtani da gelo peske. Ake doborom Isa alejhi selam sine zuhd, anti dunja insan. Keda o Allah Teala dengja i misija Hazreti Isa alejhi selameske, maškaro jahudije, te propovedinel Devleskoro čačipa, vakergja nešto e Isaske so vakergja sva pejgambereske. Džemat, akava valjani but šukar te pamtinen. Akava i tano ajeti dželile, sure Ali Imran, 81-to ajeti. Svako jekh pejgamberi so sine bičhaldo ki dunjaja, taro Adem alejhi selam dži ko Isa alejhi selam, sa o pejgambera, redime jekh uzo vaver, sine len haberi kaj ka avel Muhammed alejhi selam. Sarinenge vakerdo sine kobori baro o Muhammed alejhi selam, kobori vredno o Muhammed alejhi selam. Informirime sine Hazreti Muhammedeskere avibaja. Jekhe pejgamberestar o Allah dželle šanuhu rodingja te del dendo lafi kaj ka pomožinel e Muhammede. O Allah Teala svako jekhe pejgamberestar rodingja te pripreminel odova pejgamberi pe ummete te adžikeren Hazreti Muhammede. Sa o pejgambera kerge bijati Hazreti Muhammed alejhi selameske. Akava sine vakerdo hem e Hazreti Isa alejhi selameske. Ama leske sine nešto posebno vakerdo, soske maškaro Isa thaj o Muhammed alejhi selam na sine više pejgamberi. Pa mora sine o Isa alejhi selam te nagovestinel e Muhammedeskoro aviba. Pa odoleske da Indžil ili Evangelie, ko prevod značinela radosna vest. Soske? Radosna vest, lošalo haberi, radosno informacija. Evangelie, Indžil. Soske o Isa alejhi selam nagovestinela Hazreti Muhammedeskoro avibe, anavea Ahmed. Pa o Allah Teala Hazreti Isa alejhi selamestar da rodingja te kerel bijati Muhammed alejhi selameske. Ake, akana ka čitina o prevod taro akava ajeti dželile. Sura Ali Imran, 81-to ajeti. Phenela agjaar. O Allah lela zavet taro pejgambera kaske dengja kitapi thaj mudrost. Hem lenge vakergja: Keda pali tumende ka avel pejgamberi, kova so ka potvrdinel kaj tano čačipa odova so isi tumen ko tumare vasta, tumaro dendo šerijati, dali tumen ka pakjan ki leste? Pučela o Allah Teala sa e pejgamberen. Thaj dali tumen piko ka den akale pejgambereske? Složinena li tumen hem prifatinena li akaja obaveza hem dendo lafi karši mande? Sa o pejgambera vakerge: Prifatinaja, ja Rabbi Devla. Pa o Devel vakergja e pejgamberenge: Tegani oven svedokja, a me da ovava tumaro svedoko. Prenesinela pe taro Ibni Abbas radijallahu anh, kaj baši akava ajeti dželile tefsiri kergja hem phengja: O Devel na bičhalgja ni jekhe pejgambere ki dunjaja, a lestar te na lel zavet, dendo lafi, kaj ka pomožinel e Hazreti Muhammede, alejhi selam. Akava ka arakhen ko sa o tefsirja, a me akate čhivgjum taro tefsir Ibni Kethir ili Ibni Kesir. Pa keda o Isa alejhi selam šungja Hazreti Muhammedeskoro baripa, leskoro vrednost, leskiri deredža anglal ko Allah dželle šanuhu, kaj svako jekh pejgamberi lela haberi leskere avibaske. E Allaheske dželle šanuhu vakergja: Ja Rabbi, me mangava nešto. Mangava tutar mi želba te ispunine, ko than te andare. O Allah Teala koj sa džanela, e Isaske vakergja: Vaker, Isa. Ja Rabbi, mangava man da te kere ma leskoro sledbeniko. Allah Teala vakergja: Kabuli kergjum le, ja Isa. Odoleske da Isa alejhi selam ked ka avel, nane te avel sar pejgamberi, nego ka avel sar mudžeddid. Mudžeddid soj? Obnovuvači e dineskoro. Ki doba keda ka bistergjol o sunneti i has praksa taro dini. O Allah Teala bičhalela jekh obnovuvači e dineskoro, leske amen vakeraja mudžeddid, obnovuvači, osvežinela e vernikon pe dersencar, pe nasihatencar, pe hizmetencar. Mudžeddid. Ko jekh veko jekhe bičhalela sekogaš o Allah Teala, ko din Islam, jekhe alime, jekhe džande. E Isa alejhi selame agjaar ka bičhalel le ko ahir zaman, sar mudžeddid, ummeti Muhammedeskoro sledbeniko ka avel. Ja nameraja e Dedžale te mudarel, hem leskoro sistem baši kontrola e dunjajakoro te phagel. Akana o redo so postiringjam Isa alejhi selame, dat isi le li, hem koj leskoro dat? Odgovor akana avela. Džemati muslimin definitivno, jasno hem glasno te ovel, Isa alejhi selame dat nane le. Isa alejhi selame daj isi le. biološko dad nane le, soske ov na alo ki dunjaja taro biološko proces. Nego Allaheskere naredbaja, kun, ov, hem odova ulo. Ama sepak Hazreti Isa dad isi le. Sar šaj hodža, so phene akana? So vakergjan akana, so phene akana? Amare mangle pejgamberestar habeira. Prenesinela pe kaj o Hazreti Isa alejhi selam pučla e Devle: Ja Rabbi, koj tano mo dad? O Isa alejhi selam pučla: Ja Rabbi, koj tano mo dad? A o Devel, o Allah dželle šanuhu, Hazreti Isa alejhi selameske vakergja: Ej Isa, ko dženneti tire dija, Hazreti Merjema, ka venčinav la Hazreti Ahmedea, so tut zadužingjum tu te de lošalo haberi, evangelie, radosna vest, leskere avibaske. Mo najmanglo Habib, Muhammed Mustafa alejhi selam. Pa agjaar ka kerav tiro dad te ovel Hazreti Muhammed alejhi selam. Isa alejhi selam but, but raduingja pe. Hem šunen so vakergja. Devla, ja Rabbi, sebepi so o čhavo ki dunjaja nasledinela pe dade, e man da ker man nasledniko Muhammed alejhi selameskoro. Te i ov mo dad, onda me te ovav leskoro nasledniko ki dunjaja. O Devel phengja: Ej Isa, našti ovea nasledniko angleder o Muhammed te merel. Ama me ka vazdav tu ki mande. A tu ka kere dova Muhammedeske, thaj leskere ummeteske. Ka rode oprost olenge. A ked ka avel ahir zaman, o početok taro krajo e svetaskoro, već o kijameti, me tut ka huljarav tu palem ki dunjaja. Hem tu ka nasledine te dade e Muhammede. Dikhe li? Ka nasledine te dade e Muhammede, alejhi salatu ve selam. To nasledstvo ka ovel so našavgja pe o sunneti. Tu te dživdakere le sar mudžeddid, obnovuvači e verakoro. A ti glavno misija ka ovel e Dedžale te mudare. Hovavne Mesija thaj leskoro sistem te pherave. Prvo te dav adresa kaj pišinela kaj o Isa alejhi selam ka ovel ummeti Muhammedeskoro. Enciklopedija bašo hadisija, Kutubi Sitte, tom 14, stranica 74. Akava hadisi šerifi Isa alejhi selam so pučla koj mo dat, o Allah Teala vakergja to dati o Hazreti Muhammed alejhi selam ka ovel, soske ka venčinav te dija lea. Enisul Džalis taro Imam Dželaluddin Es-Sujuti, džanena Imam Dželaluddin Es-Sujuti, hem mufesir, hem muhaddis tano, but pendžardo ulema tano ko dini islamijeti. Akana jekh sahih hadis ka čitina, o pejgamberi alejhi selam Hazreti Hatidžatul Kübra, pe romnjake Hatidžake, vakergja: Ej Hatidže, ko dženneti o Devel man ka venčinel ma Hazreti Merjemaja. Ka venčinel ma e Gülsumaja, Musaskere phenjaja. Hem ka venčinel ma e Asijaja, Firauneskere romnjaja. Bilam ko hadisija prenesinela pe. Sahih hadis akala da. Ot hadisija akala. Hadis tano vahi. Allahestar objava, so perela ki kategorija vahi gajri metluv. I baterija ko telefoni. Nuzuli Isa, Subhanel Malikil Kuddus. Te šaj sigargjam. Ki prvo džuma, ko dženneti već bijav isi, pejgambereskere nikjahja ka keren pe. Znači, Hazreti Merjem tani ka ovel Hazreti Muhammed alejhi selameskeri halalica. Nuzuli Isa. Te čitina posigate. O muslimanja pakjana kaj o Isa alejhi selam nane mudardo, ni pa ko krsto umlavdo, nego Allah dželle šanuhu ki peste vazdingja le. Ov ka huljarel pe ko ahir zaman, ki posledno doba taro sveto. Sar mudžeddidi, verakoro obnovači. Thaj sar ummeti, sledbeniko Hazreti Muhammedeskoro. Leskiri završno misija ka ovel te mudarel e Dedžale, kova ka predstavinel pe sar jahudijengoro Mesija. Thaj zulumi kerindoj, angja len ki lengeri posakujmi zlatno doba, te oven svetsko vodečko sila. Hazreti Isa alejhi selam ka kerel lafi bašo vrednost thaj baripa Muhammedeskere šerijateskoro. E džijane ka povikujnel te prifatinen o din islamijeti. Ka čhinavel o balano, hem pire davetea anindor e narodo ko pravo drumo, ka phagel o krsto, so kerge le objekti bašo obožavanje, ov ka čhinavel thaj i džizja. Nejse, akava vakergjem te kratina. Hazreti Isa alejhi selam keda ka hulel? O Isa alejhi selam ka hulel palo Mehdijaskoro thaj Dedžaleskoro ikljojba maškaro džijani. Ka hulel ki phuv, keda o Dedžal ka nakhavel pire 40 divesa. Sar so vakergja amaro manglo pejgamberi alejhi selam, Dedžal keda ka avel, o prvo dive ka ovel leske sar jekh berš. O dujto dive so ka živinel ka ovel sar jekh masek, o trito dive so ka živinel ka ovel sar jekh kurko, ostala divesa ka oven sar amare obična divesa. Akava hadisi valjani te tumačina, inšallah, jekh drom. Kaj sikavela vavera dimenzije, jekh berš nakhela, jekh dive nakhela kobor jekh berš, jekh masek nakhela kobor jekh dive, jekh, dujto dive, pardon, sigarava sebepi baterija. Dujto dive nakhela sar jekh masek, trito dive nakhela sar jekh kurko, demek relativitet ko vreme, vavera dimenzije kerela pe lafi, vaver drom, inšallah, akale hadisestar pohor ka khuva. Kote ka hulel o Isa alejhi selam? Našti akana svako jekh insani so ka iklol Mesih Isa te vakerel, a, šaj li be akava Isa te ovel, laž be, pohari isi amen išaretija. Isa valjani te iklol ko vakti keda ka iklol o Mehdi, ka džana kaj o Mehdi alo. Ko vakti keda iklilo o Dedžal, ka džana kaj o Dedžal iklilo. Hem Isaskoro avibe ka avel ko jekh than so sarine valjani te džana odova than, so vakerela, Hazreti Isa alejhi selam ka hulel ki parni minara. Ki jekh parni minara, koja so araklela istočno taro Damask ki Sirija. Phenela pe kaj ki Emevisko džamija, so isi parni minara, odote ka hulel Isa alejhi selam, ili ki jekh panda jekh vaver parni minara isi tikni, duj thana isi ko isto than negde, ki odoja oblast, Isa alejhi selam adžikerela pe ki parni minara te hulel. Odova than ka ovel o than Mehdijaskoro, thaj o muslimanja soj tane oleja. Znači, ko odova than ka araklela hem e Mehdija, hem leskere askerija. O Isa alejhi selam ka hulel ki parni minara, istočno taro Damask, phenela o pejgamberi, zabeležingja Imam Taberani. Ked ka dikhen ole, odma ka džanen kaj ov i o Isa, ov i manuš ko sredno baripa, nane ni lolo, ni parno ko muj. Ka hulel ko šeja taro duj kotora, so ka učaren oleskoro bedeni, trupo. Taro leskoro šero, taro bala, ka dikhen perena kapke, pani. A ole pani na astargja. Zabeležingja Imam Davud. Bilam keda ka vazdel po šero, o kapke agjaar ka peren te phene biserja Hazreti Isastar perena, agjaar ka sijajnen. Mudžiza ka ovel. Ov ka hulel ikerindoj pe upro paka e melaikonge. Znači, melaikja ka huljaren le, ov ikerela pe kolengere paka. Agjaar valjani Isa alejhi selam te avel, pa sarine ka džana va akava i o Isa, zabeležingja Imam Muslim akava hadis šerif. Hazreti Isa alejhi selam tano manuš, ole isi le 33 berš. Ko odola berša da vazdimo ko Allah dželle šanuhu. Kola i mukle upro pike. Ked ka dikhe le te phene iklilo taro hamami, agjaar i tane sapane kapkencar. A pani le na astargja. Prenesinela pe taro Muhammed ibn Kaab. O prva kola ka pomožinen Hazreti Isa alejhi selame, koj ka oven? Koj ka oven? Ashabul Kehf. E, nali Kehf valjani te čitina anti-Dedžal? Ko Kehf kerela pe lafi bašo Ashabul Kehf. Evlije kola phanlile ki peštera 300 em kusur berša, odote suke barabar perdžukle, anav kerdo ktmir. E ola, ko ahir zaman ola da ka ikljoven, Hazreti Isa alejhi selameske piko ka den, ola tane o prva pomoćnikija so ka oven uzal Isa alejhi selam. Koj vakergja akava? Imam Sujuti thaj Imam Šarani, Kijamet thaj ahiret, o lil, stranica 266. Hazreti Isa alejhi selam sabah namazeske ka avel, hem ki džamija ka khuvel točno ko ikameti. Ked o muezini dela ikameti farzenge. Imami ka ovel Hazreti Mehdi. Ha te iklol ko mirapi ka dikhel le Hazreti Isa hem ka pendžarel le. Hem ka vakerel: Ej Ruhullah! Imami, avdive tu iklov. Tu vodin o namazi. Isa vakergja: Katije. Na, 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 na. Tumaro pejgamberi sar vakergja? Ulema i ummeti ke enbija i Beni Israil, o alimja tar mo ummeti tane sar pejgambera ko Beni Israil. Ummeti tano baro čest. Me imami na ikljova, pali tute namazi ka kldinav, ka vakerel Isa alejhi selam Hazreti Mehdi alejhi selameske. Mehdi da manuš ka ovel, vaver drom inšallah te si le nasibi, lestar da ka kera lafi, ama valjani prvo te pišina sar lil leske. Nane samo onaka te kera, nego te muka vavere generacijenge sar dokumenti kaj kergjam hizmeti. Isa alejhi selam ka vakerel: Na, čačipa phenava tumenge, imamja ko akava ummeti tane počaste Devlestar. Imam Muslim zabeležingja akava hadis šerif. Prvo so ka ovel buti Hazreti Isaskeri, so ka ovel? Namazi te kldini. Isa alejhi selam ka kedel sa e muslimanen. Hem lenge jekh govor ka ikerel. Hem ka vakerel: Ej, ummeti Muhammed, tumenge mandar haberi alo. Me sijum Mesih Isa. Pejgamberi više na sijum. Sar ummeti Muhammedeskoro müceddidi akale dineskoro sijum. Phenen mange, mangena te molina e Devle, hem te bičhalel ov piri vojska upro Dedžal, hem te mudaren le? Dujto, molina e Devle i phuv te phravel hem te gltinel e Dedžale? Ili trito, amen te keda amen, hem amen upri leste te phira. Ummeti Muhammedeskere askejra, amen. Sar sekogaš istrajna. Hem najkvalitetno ummeti maškar sa e pejgamberengere ummetija. Biljam pejgamberja zavidinge amare deredžake. Ko početok taro dersi vakergjem, svako pejgamberi manglja te ovel ko amaro than. Najbaro barvalipe tano te ovel ummeti Muhammedeskoro, amen so ka vakera? Isa, lično džaja amen ki leste, dosta cidljargja amen. Te dikhel akana o Dedžal. Ja. Ummeti Muhammed alejhi selam. Isa vakergja: Džaja. Ni askeri Allahestar, ni te roda te tinanel pe i phuv te gltinel le i phuv. Amen džaja leske. Ked Isa alejhi selam ka jurinel akale askerencar, amencar inšallah. Duraldan vakerela o Dedžal hem o kafirja ka osetinen o miris Isaskere avibaskoro. Kuku vakerela. Avela Isa, avela amaro kralj, o krajo. Setinela pe o Dedžal. Ko vakti Isa alejhi selameskoro, platingja jekh manuš, panda ko vakti keda Isa alejhi selam sine maškar o jahudija. Platingja jekhe čorole, vakergja: Dža dikh odote odova Mesija so kerela lafi. I akava gelo ki halka Isa alejhi selameske, Isa dikhlja le, vakergja: Stop. Iran tu palal. Dža odole manušeske so platingja tut te ave. He, mudžiza Isa alejhi selameske. Phen leske isi ma jekh zorali dumuk. Leske ko ahir zaman garavala. Dedžal setinela pe ko akala lafija, našela. Našela te phene delinoj. A leskere askerja ka šaplajnen dikhindor e Dedžale. Nikad na dikhle e Dedžale ki asavki situacija. Ov Devel pes vakerela pe sine. Ama lestar akana jekhe sekundake ni jekh čudo ko vas na ikljola odola istidradžija leskere. Odola hovavne bukja leskere. Ništo, počminela ki panika, ki dar te našel, bledongja, lolilo. Akana darala po akibeti so ka ovel, leskoro krajo, leskoro soni so ka ovel, ka našel, ka našel, ka našel. Samo te dikha. Ka našel dži ko jekh than, Babu Lud. Jekh udar tano odova, ki okolina taro Mesdžidul Aksa, odote ka čhingjol, Isa alejhi selam leske ka vakerel: Jekh udar zoralo isi ma baši tuke so garavava, jekh frdiba o kopje, e Dedžale odote mudarela le. Biljam, o Dedžal našindor, tari dar sar ka topinel pe, prenesinel pe, ka topinel pe sar longo pani. A leskere dušmanja, koj podržingje le, askerja, hizmekjajra, sarine ka meren. O pejgamberi alejhi selam ko hadisi šerifi so vakerela: Nane te ovel o kijameti sa dži keda o muslimanja na marena pe jahudijencar. Ki odija vojna o muslimanja ka pobedinen e jahudijen, o jahudije ka garaven pe palo bara thaj palo kašta. A o bara thaj o kašta ki čhib ka aven hem ka phenen: Ej musliman, ava pali mande garavela pe jekh jahudija, ava ole mudar le. Samo jekh kaš anavkerdo Garkad. Nane te kerel lafi, hem nane te špionirinel, nane te izdajinel e jahudijen, soske ov i jahudisko kaš, pa o jahudije najviše mangena akava kaš, hem odova kaš non stop ki dunjaja sadinena džanindor akava hikmeti. Sahih Muslim zabeležingja akava hadis šerif. Dži keda ikerela amari baterija taro telefoni, te vakera hem soske o Isa anav aver pejgamberi. Soske o Isa anav aver pejgamberi. Džema selam te mudarel e Dedžale, a na Davud, Harun, Musa, Jahja, alejhi selam. Soske na ola? Isi nekobor odgovorija. Prvo, o Isa avela sebepi jahudijengoro. Se ola mislinena kaj mudarge e Mesija. Pa o Isa ka avel, hem lenge te vakerel: Na, na mudargen e Mesija. Hovavdilen. Nego me aljum te mudarav akana tumare hovavne Mesija, hem te ruminav tumaro sistem so cidljarena nevina manušen. Odoleske da Isa alejhi selam avela. Dujto, avela e hristijanenge, soske ola iftira čhivge kaj o Isa ulo Devel. Subhanel Malikil Kudus, manuš so isi le potreba te hal, te džalal ki abdesana, te holjanela, pirela, te dikhen da Isa alejhi selam na sine baš agjaar, te dikhen kobor i holjamo. Te čitingen o Novi Zavet ka dikhen, Isa alejhi selam isi le, o pazari so kergja, rasturingja. Ama bašo čačipe, o pejgamberi da vakerela, te holjanen Allaheske ko anav sevap tano. Džemati muslimin, so čhivge Isa alejhi selameske iftira kaj ulo Devel, kaj da talo Devleskoro čhavo. Neuzubillah. Summe haša. O Isa alejhi selam ka avel lenge da odova te dokažinel. Trito mislenje tano, o Isa alejhi selam korkori rodingja te ovel ummeti Muhammedeskoro. Akava složinena pe sa o alimja. Pa o Allah Teala bičhalgja le. Ama šaj te oven hem sako jekh da te ginen. Ama man isi ma nešto vaver. Samo moment, džemati muslimin. Man isi ma nešto vaver tumencar te spodelinav. Soske o Isa ana vaver pejgamberi te avel. Soske te diklem e Isa, te analiziringem o Evangelie, o Novi Zavet, ka dikha kaj Isa alejhi selameskere dersija, leskoro propoved, leskoro vazo nasihati, bazirinela pe ko tesavuf, ko duhovnost, ki mistika. Bazirinela pe antidunja, ko tekvaluko, ko ruhanijeti. Ake dikh akana nekobor primerja te čitina. Isa alejhi selam so phenela? Isa alejhi selam so phenela? Ko Evangelie, primerja ka dav. Pišimo i tumenge ma mudaren. A me phenava, pišimo i tumenge ma mudaren, se ka oven povikujime ko Allaheskoro sudo te osudinen tumen. A me phenava, ma mrzinen, se već mudargen. Ko so sikavela Isa alejhi selam? Ko duhovnost. Pišinela, ma keren zina, ma keren preljuba. Se ka oven vikime ko Allaheskoro sudo. A me phenava tumenge, ma dikhen, se već kalbea zina kergen. Ko so vikinela Isa alejhi selam? Ko duhovnost. Ko spiritualnost. Ko tesavvuf. Ko zuhd. Ko tekvaluko. Pišimo i te mange e pašutne, a te mrzine e dušmane. A me phenava, mang te pašutne, a molin tu e dušmaneske. Pišimo i jak jakjake, dand dandeske. A me vakerava, ma iranen e lošnipaske. Te khuvgja tu tari jekh rig ki čhamidin, tu iran hem okoja da rig. Ko so sikavela Isa alejhi selam? Ko duhovnost, ko kovlipe, ko ruhanijeti, ko tesavvuf. Dikhen akana celokupno misija Isa alejhi selameskiri soj? Tarikat dervišluko. Ked ka vakerav tarikat dervišluko, akana tu te dikhljan YouTube hem ujrabe, vikibe, pištibe, kelibe, odote, to odova nane. Ked ka vakerav dervišluko, džanea kole dervišluko kerava. So pučle Hasan Basrija, ej Hasan Basri, kaj o has dervišija, kaj o has tarikati? Has dervišija vakerela gele ki phuv, has tarikati ačhile ko lila. Teorija samo ačhile, has tarikati avdive nane. Soske sar o Isa alejhi selam valjani tari dunjaja skroz te cide tu. Beš tu ki kožno fotelja, muki klima upraldan, te phudel tu hem te bikne narodoske zuhd, anti dunja valjani te ova. Agjaar valjani te živina, agjaar Isa na ovela. Dikhlen Hazreti Isa alejhi selam. Te dikhlen e dervišengoro, ashabengoro, pejgambereskoro, Isaskoro životo. Hazreti Muhammedeskoro da životo, sa isto. Ova aver džon ka kera lafi. Akana sebepi o derviš so amenge alo lošno slika, te negirine, apsurd tano. Kede godi. Čitin nešto, pa posle dik. Hem odola kola generacije valjani. Kola generacije valjani. Klasika. Originalo, prva. Tabeinja, lende iklile. Lendar ka čitina hem tegani ka kera lafi. Nejse, znači Isa alejhi selam taro duhovnost kergja lafi. Islamsko ruhanijeti, taro kovlipe, taro nežnost, te haljove i filozofija, te haljove i dubina, te haljove i pozadina, te ovel tu hikmeti, mudro te ove. Jekh dikhibe, jekh meribe te kere. Posledno primer te spodelina. Isa alejhi selam so vakerela? Ma postinen tumare vogeja, tumare mujeja, te oven bleda ko muj, te šaj o narodo te dikhen, a, kava i pobožno te phenen. Nego me phenava, Isa vakerela. Postinen kalbeja karši o grevija. So i akava? Terbije nefs, ruhanijet, islamska duhovnost, odnosno tesavvuf, tano akava. Original pejgamberestar alejhi selam sunneti akava i. Akana avdive. So akava o Dedžal kergja. O Dedžal kergja, rumingja o anav e dervišengoro. Soske ov džangla oj tani fabrika te kovinel has imani. Hem rumingja akate. Akana kergja len perende ko socijalna mreže. So ka dikhe, ujrana, pištinena, kerena, bajnena. Ne, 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 to odova na dervišluko, bre, soj tumencar. Taro lil. Lengeri biografija, lengere lila, lengere patešestvija ka čitina, pa ka dikha koj tano. Pa o Isa alejhi selam akale lafencar ki kraj ka vakerela: Na aljum te meninav o zakoni, nego aljum te nadopuninav le. E so? Pa akaja rutina so lelen, samo taro zakoni odova, šerijateskiri rutina, mangava te dav tumen jekh šmek bašo duhovnost, bašo spiritualnost, bašo ruhanijeti, Amelul kalb. Kalbeskoro ameli. Pa odova sebepi da Isa alejhi selameskoro aviba ka ovel te anel tesavvuf. Odova i da argumenti avdive nane has tesavvuf. Nane has dživde dervišija. Nego samo amen mangaja len em ništo poviše. Soske čitinaja lengiri istorija, koj kas mangela lendar. Te phene ashabija. Ama has dervišija nane. Isa alejhi selam akava ka anel. Odoleske da Isa alejhi selam ka avel, odova so propovedingja maškar o jahudije, so lele rutina samo, o pokretija taro namazi lele, a e namazeskiri suština, Bluetooth e Devlea, povrzanost e Devlea, kontakt e Devlea, kaj odova i sostanok e Devlea, lafi e Devlea, dijalog e Devlea, kontakt e Devlea. Potreba, a na samo rutina. Hem dužnost, aman mora pandž, te štar rekjatija, te kldinav duj sunnetija, trin farzija. Znači, Isa alejhi selameskoro aviba ki dunjaja e Dedžalea o sukob, ka ovel o sukob, Dedžal, jekhe jakhaja. Ov dikhela samo materijalno dunja, a Isa alejhi selam so vakergja? Anti dunja. Demek, o sukob maškar o Isa hem o Dedžal so ka ovel? Duhovnost hem materijalnost sudir. Borba megju duhovnost hem materijalnost, džemati muslimin. Koj ka pobedinel? Isa alejhi selam. E, akana so vakerela o pejgamberi alejhi selam? Ked o Isa ka mudarel e Dedžale, ki dunjaja jekh mir, jekh rahmeti, jekh bereketi, jekh sloga, holi nane te ovel, mržnja nane te ovel upri phuv. Bilam o ruv ka družinel pe bakrencar. O pejgamberi ko hadis šerif vakerela. Asavko bereketi ka avel upri dunjaja. Bilam o čhave ka kelen peske sapencar em pe naja ka čhiven ko sapengoro muj, a o sap nae te dandalel nikas. Hadis šerif akava. Bilam o narodo ka galinen lavja hem tigajra. A ola šteta nane te anen nikaske. Asavko mir ka vladinel ki dunjaja, sebepi so ka avel o čačutno Mesih, Hazreti Isa, na pejgamberi, ummeti Muhammedeskoro, praktikanti akale šerijateskoro, sar jekh obično muslimani, ama mudžeddidi, obnovuvači, dersčija, vazčija, imami, alimi ka avel. Izdržingja i baterija, mašallah. Amen da reslam ko krajo amare sohbetestar, amare družibastar. Hari šaj sine podugačko, ama prezentacija kergjem taro amaro nevo lil Nuzuli Isa ibni Merjem. Akava sa so kergjam lafi, akate tano ko lil, kratko lil, amen namerno pišinaja amare lila kratka, te na daran o nefsija ko manuša, keda ka čitinav, na keraja len kratko, za te čitinen len, mada, ake, akate isi ma. Avdisutno dersi so i kergjem, akala i tane o lila. Fi emanillah, mukava tumen ko Allaheskoro emaneti. Ka isključinel pe veke mo telefoni, 5% baterija, ačhili predupreduvanje, keren amenge dovaja te arakha amen tari koronavirus COVID-19. Teuba te kera, te naslonina amen ko Allah Teala, Dedžaleskoro zamani živenaja, ahir zaman tano akava, dabbetul ard šaj te ovel COVID-19, te pazina amen ko akava iskušenie, ama nekaske kazna, nekaske čamidin te osvestinel pe, nekaske da šehadeti, šehidluko ka ovel, soj da te avel, džemati muslimin, Allahestar te na našava amari nadež. Ki kraj kaj e muslimanen te našaven da, palem pobeda adžikerela len se kuvena ko dženneti, inšallah. Taro sa o pejgambera šefaati te la. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.